السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على رسول الله وعبده، وعلى آله وأصحابه من بعد، أما بعد. الحمد لله، ثم الحمد لله. Tomatoakku malebbiki nennia silessureng malebbiki engka hadere. Tenri seddittu iye essoe pada lolongeng manekki adecengeng loppo. Magi na de'pa ibu-ibu, nasaba pada hadere manekki lo hadiriwi pengajian rutinta. Iyanaritu Safari Majelis Taklim Muslimat NU Kabupaten Sidenreng Rappang yang diadakan setiap hari Rabu. Terus terang, Pak, Ibu-ibu, nampa wangkelinga onnangngi Ibu Ketua mabbicara. Wissenni makkeda to mabbicara to malise. Tania to lise, to malise. Nasaba mage, Pak, Ibu-ibu, nafona onnangngi makkeda diadakan setiap hari Rabu. Tissegga jama-jamangngi akko tapammulai tajama esso Araba, ero makanja jadinna. Iya wangkalinga sendiri anre gurutta, Habib Umar bin Hafid, seorang ulama termasuk ulama nomor siddi ki Yamang. Wangkalinga sendiri engka ka kiyolona. Makkedai setiap suatu amal akko ipammulai naseng esso Arabah, sukku polena. Nampa iye, Pak, Ibu-ibu, terus terang lette pondok ka lokkue. Riolo daerah Pangkajenne ka. Lette ka lo Mario. Lu pammulai esso Arabah. Nasaba magai, napagguru ka gurukku, makkeda ko mupammulai esso Arabah, sukku tu. Alhamdulillah, nampa patattaung 250 lebih santri. Barakka'na esso Arabae, nasehatna anre gurutta. Maka de' to herang akko iye majelis e, insya Allah hari demi hari, minggu demi minggu tambah maroa itu. Apalagi, Pak, Ibu-ibu, akko tissengngi aga talolongekki majelis e. Luar biasa. Aja'na ero mafo'e nateppu paccaramae, lupau. Nasaba tisseng maneng itu. Nasaba rata-rata taddampengi ka kasi saga kue wita tomatoa, justru alena ketua majelis taklim ki onrong laingnge. Engka saga tau wita we, nampa wettukku makkita-kita makkeda ka be, wisseng maneng mi je lupau we. Nasaba mega metto majelis ibu-ibu, majelis taklim di tempat lain engka gabung kue, luar biasa. Aga tololongeng, Pak, Ibu-ibu, yang pertama yang jelas paddampengenna Puang Allah Ta'ala. Nulleni tu mapa'ni tangkalinga saga riwayat. Tapi engka siddi riwayat, riwayat Imam Tirmidzi. Iya riwayat e haddese'na sohe. Pura satu wettu Nabitta maccaramai. Mattengngangngi maccarama Nabitta. Tiba-tiba engka to burane tamaki masigi'e. Massappai sala siddi jamaah masigi'e, majelis taklimna Nabitta. Maka ero wettue biasanna tu taddampengi ka akko engka majelis, kemudian engka to massappa, biasanna tu magganggu. Maka ero wettue Nabitta macellai rupanna. Pappada akko macai. Kemudian purana ero tudangi cinampe ero to massappae kasi sambil makkita-kita, engka meni je ko nasu sappae. Kemudian de' nametta medde iye tauwe. Medde'na iye tauwe macawe toi Nabitta. Maka ero sahabat e makkutana, "Ya Rasulullah, magiro naseng wettunna tama ero tauwe macella rupatta, pappada ko macaiki. Tapi naseng wettunna medde ero tauwe macawaki." Bayanganna ro sahabat e makkeda macairo Nabitta iganggu majelisna. Medde'na ero tauwe sukkuru'na to. Ternyata, Pak, Ibu-ibu, tidak seperti itu. Wettunna tama iye tauwe ki lalenna majelis e tasselengi Nabitta mite. Nasaba magai? Orang ini penuh dengan dosa-dosa besar. Mega ladde dosana sehingga tasselengi Nabitta. Tapi de'na metta, Pak, Ibu-ibu, tudammi ero tauwe kero majelis e sambil massappa-sappa. Ero nasappae, de' topa nalolongengngi wettunna tettong apa yang terjadi. Ternyata iye tauwe yang datang penuh dengan dosa-dosa, bahkan dosa besar, wettunna tokko pole ki majelis e, tiba-tiba dosa-dosanya sudah dihapuskan oleh Allah Ta'ala. Nampa tu napau malaika'e, "Qumu maghfurun lakum, qad buddilat sayyi'atikum hasanat." Pada tettong manenno naseng pole ki majelis e, nasaba yaddampengini tu dosa-dosamu. Cennya bawang dosa-dosata naddampengi Puang Allah Ta'ala. "Qad buddilat sayyi'atikum hasanat." Saga egana dosa-dosata onnangnge naddampengi Puang Allah Ta'ala, nagantiwi toi sibawa adecengeng. Maka, Pak, Ibu-ibu, degaga rogitta pertama mannessa talolongeng paddampengenna Puang Allah Ta'ala ki majelis e. Yang kedua, erena tu insya Allah namudahkangngi Puang Allah Ta'ala amatengetta. Makanja amatengengnge. Magi tosi barani pauka, pauiye, Pak, Ibu-ibu. Barani pidaki nasaba wita sendiri ni kenyataanna, cia siddi dua. Setiap orang yang menghubungkan dirinya dengan majelis taklim, makanja matengenna itu tauwe. Aja'na na majelis taklim, apa rata-rata ni kue macam mana ni mengaji kapang. Tau dena nisseng mengajie, nasaba tudangi magguru agama, makanja amatengenna. Matu ako jokka-jokkaki, engka tu koro yolona sembalang, jembatangnge sebelah kanan. Yolona sisa jembatangnge, wengngerang mopi, sekitar hampir 2 tahun yang lalu. Engka kasi koro to mate, Pak, Ibu-ibu. Depa wisseng asenna lettu makkukkue, padahal siddi kampong ka iya. Artinya tidak dikenal. Ya, ternyata iya tauwe ikenali kimi fasae. Nasaba magai? Termasuk preman pasar. Engka tatto-tatto nekke. Tapi yang luar biasana, Pak, Ibu-ibu, wettuku jokka ke rumah takziah, wenni Sabtu. Ternyata ero tauwe kasi mate di hari Jumat. Tissaga aga ada-adanna Nabitta, "Man mata yaumal jum'ah aw lailatahu wuqiya min adzabil qabr." Nigi-nigi tau mate esso Juma atau wenni Juma, maka iye tauwe de'ni sessa ki kubburu'e, nyaman nalolongeng ki kubburu'e lettu suruga. Bahkan makkeda lalo panritata, orang yang mati di hari Jumat atau wenni Juma, Pak, Ibu-ibu, de' nahancuru jasa'na. Onro lebbina. Naccappuri deceng. Wettunna iye tauwe mattakziaka, wakkutanangi sagenna mate, sanna na mate. Naseng, "Ustaz, esso Juma'i kasi. Silalona ro hura ikubburu." Utanewi aga de alebbirenna iye tauwe ro. Manengka wedding terpilih mati di hari Jumat. Memang terus terang upidakki, aku penghuni Mario, mapani ulolongeng wenni Jumat mate, esso Jumat. Tanya ciddimi duami. Namaki sedeppe bolaku sagani tau. Artinya orang-orang pilihan, belum tentu iya wedding mate wenni esso Jumat, Pak, Ibu-ibu. Pilihan tongeng iya matengengnge. Aga napau keluargana, nase iye je, Ustaz. Alhamdulillah, nasa kasi sebelum mate mario-rio ka mita iye. Magi tosi, naseng alhamdulillah, kurang lebih nasa 40 essona sebelum mate, nundangi naseng Ustaz Wawang. Masigi'na, imanna masigi Al Ihsan. Iya. Naseng nundangi naseng ero ustaz e mangaji kasi ki bolana setiap 1 minggu sekali. Mappagguru Iqra. Nollini naseng ero anggotana preman-premangnge to magguru. Depa natemma naseng namate. Koroni ro monro, Pak, ibu-ibu, kerengi bulu-bulukku. Ternyata erona ro massu'na ada-adanna Nabitta makkeda, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Nigi-nigi tau namudahkangi alena, namudahkangi tauwe lo mattuntu paddissengeng, maka iye tauwe imudahkangi lalenna menuju suruga. Bahkan laleng-laleng suruga namati. Makanna istiqomaki, terutama biasa mato upidangiki majelis taklim Masjid Raya Rappang. Engka mato kasi ko ibu e. Taddampengngika pada tisseng mato kasi tomatoatta iye. Ini salah satu bukti, Pak, ibu-ibu, ako meloki malampe umurutta, faja lasatta. Taniakangi adecengeng. Usahakangi mantaji pengurus majelis taklim ki. Supaya mage, ako engka lasatta taniakangi, "Puatta, pajai kasi iye lasakku e, melo mopaka lo majelis taklim." Insya Allah malampe i sungetta. Kita sendiri ni tomatoatta hura nakenna stroke. Pengaji ro. Alhamdulillah sembuh. Sekarang hadir Taligaru. Aga saba'na? Naniakangi makkeda ko faja lasakku istiqomaka. Ah, luar biasa. Engka to siddi daerah Mario aja no teppu tonna, apa bisa mato? Tissa mato idi penghuni Mario. Engka kasi tomatua, yasenni lo madang. Yasenni lo mate. Sisenna witita kasi, marengngerang mopa iya tomatoe, lupidammi bawa Pung. Taniakangi umurutta kasi adecengengngi, istiqomaki mabbere jama. Lettu makkukkue lebih rajin pelena massempajang daripada iya. Artinna aga? Iye umurutta taddampengika akko taniakangi untuk adecengeng, apalagi majelis taklim malampe, insya Allah. Kita ni gere, rata-rata orang tua yang hadir. Ah, de tu gaga tau maponco sunge hadere ku. Nasaba engkani ki kuburu ako maponco sunge. Ah, rata-rata umur-umur panjang. Makanna taniakangi kasi'na umurutta hadir dalam majelis taklim seperti ini, Pak, Ibu-ibu. Apalagi alhamdulillah, apalagi iye labelna NU. Tissaga NU, Nahdlatul Ulama, kebangkitan para ulama. Anna iye majelis e, akko engka labelna NU, Pak, Ibu-ibu, mesti tujuannya untuk menyatukan umat. Supaya sesama kita berkasih sayang, tidak saling membenci. Akko engka majelis justru menyebabkan kita benci kepada orang lain, aja natacceri itu. Nasolangi mi. Taddampengika iye. Akko engka majelis taklim, agi-agi labelna. Akko nafaggurumi supaya massasaki siba tomatoatta, massasaki siba lakketta, sibenciki siba bali bolata ahli masigie, aja natacceri, nasolangimi, dewa jaje. Nasolangimi. Tanya iya poi ada-adanna Nabitta iye. "Man qala qad ahlakan nas fahuwa ahlukuhum." Nigi-nigi tau makkeda, "We, maja ladde mettoni je iye tauwe. Sala mettoni jama-jamanna. Masolang mettoni." Alena mi naseng makanja nasaba berjalan di atas sunnah. Laingngi sala maneng naseng. Makkeda Nabitta, "Fahuwa ahlukuhum." Inilah orang yang paling hancur. Ye, parellu iye, Pak, Ibu-ibu, ya guru. Irisseng. Makanna kasi tausahakangngi istiqomaki hadir ke majelis e. Apalagi lo pedaki terus terang, itu hadir dalam majelis ilmu seperti ini, Pak, Ibu-ibu, itu hukumnya kalau untuk setiap orang wajib bagi kita untuk belajar. Mapani tu tangkalinga panritata makkedai, "Talabul ilm faridatun ala kulli muslim." Ero mattuntu paddissengeng wajib hukumnya bagi setiap orang muslim. Yang penting to sellekki wajiki mattuntu paddissengeng. Tega na onronna kuene. Bahkan mapa tu tangkelinga ada-adana panritata, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Tuntutlah ilmu dari ayunan sampai ke liang lahat. Artinna aga, Pak, Ibu-ibu, aja napaja to magguru. Taddampengika, namo ustazani, namo ustani, aja gaga laleng atitta makkeda pajeni magguru iya maccana. Mesti tu makkedaki magguruka. Nasaba mage, Pak, Ibu-ibu, ero paddissengengnge de gaga cappuna tu. Terkadang engka to kada tau engka pemahaman nasalah. Makkedai, "Ai, akko ero ustaz e maccarama, itu telligara mutu tu napau." Aga ero napau e naseng, hurani wangkalinga. Taddampengika, Pak, Ibu-ibu, itu ko hadirki majelis taklim. Cennya tu bawang makkedai meloki magguru paddissengeng. Nasaba ako paddissengeng taddampengika mega mopa kue lebih macca daripada iya. Nasaba iya umuruku nampa 37, nulle mapa engka na kue tomatoe madduduki majelis taklim, nulle engka na 40 taung. Artinna lebih mette tudang marengkalinga ceramah agama daripada umuruku. Engka na 70 taung umuru'na. Berarti banyaknya waktunya digunakan untuk marengkalinga ceramah agama. Tapi perlu irissa, Pak, Ibu-ibu, ero to magguru paddissengeng, cennya bawang ilmu le sappa. Tapi bagaimana ilmu yang kita pelajari ini menjadi sifat, menjadi hakikat. Contoh walekki. Mapa'ni tu taggurui carana massempajang tauwe. Nulle engka ibu-ibu kue nampa umuru 15 taung maccani massempajang. Nissenni ruku-ruku sempajangnge. Artinna umuru 15 nissenni, apalagi makkukue. Tapi Pak, Ibu-ibu, cennya bawang ruku-rukunna sempajangnge melo irisseng. Tapi pikku carana ero sifa'e ki lalenna sempajangnge ada dalam dirita, ada dalam kehidupanta. Contoh nawalekki. Ako takabbereki, Allahu Akbar. Iye takabbere'e, Pak, Ibu-ibu, ko to massempajang, lalenna sirakangnge keenna yulang, keenna tateppu siddi rakang iye. Berarti takalini bawang 17 rakaat kita sholat setiap hari, takalini enneng, saga mettoni ero. 100 lebih. 102. Ke 102 takabbere, ini dalam sholat wajib. Magiro tu nasiroki Puang Allah Ta'ala Nabitta tu mulangi iye. Supaya mallise iki laleng atie. Allahu Akbar, pikku carana ada menancap dalam hatita. Mallisei. Nampa tu napoto matoatta riolo akko takabbere tenre-tenre je. Nasaba magai, wettunna nateppu Allahu Akbar, lennye maneng linoe, Puang Allah Ta'ala bawang nengngerang. Iye tanranne mallise'ni takabbere'na. Detu niakka bawang lime to matteppu Allahu Akbar. Tujuanna yulang-yulang supaya mallise'i ki laleng atie. Contona Nabitta, Pak, Ibu-ibu, mallise'i takabbere'na. Pura dalam riwayat Imam Bukhari. Ero Nabitta tiba-tiba mattengngangi liu-liu. Wettunna liu-liu Nabitta, tiba-tiba ada orang Yahudi nataroi peddangnge ki ellonna Nabitta. Makkeda iye Yahudie, "Ya Muhammad, iga melo salamakkakko? Ana engkani ja peddakku ki ellommu. Lupakke bawa laba'no." Ako bahasata. Makkeda Nabitta aga nateppu? Allah. Tebayangkanni, Pak, Ibu-ibu, nampa nateppu Nabitta Allah, tenre-tenreni iye Yahudie nalapessangi peddanna. Sehingga Nabitta nale ro peddangnge, kemudian nataro tokki ellonna Yahudi. Tebayangkanni onrong malisa'na ro takabbere'na Nabitta, nampa nateppu Allah, tenre-tenreni tauwe. Makkeda panritata, seandainya Nabitta napalettu'i akbar, maka orang Yahudi ini langsung mati seketika. Meletus pembuluh darahnya. Ya, hura to coba-coba biasa. Mate lampu mi. Mattengngaka maccerama ki anu, aga je asenna ki daerah Tanru Tedong. Salok Karaja ga, aga sen-, pallu. Sebelum Dongi. Salok Mallori. Wettuku maccerama, lu teppu to iye. Tiba-tiba mate lampui. Keke-keke bawa jamaah. Artinna aga, Pak, Ibu-ibu? Iye he, ako manteji sifa sempajangnge luar biasa. Mappakkoro hurani takabbere, iperhatikang si tega monro matatta. Di tempat sujud. Iye, Pak, Ibu-ibu, tissega rahasiana, magiro ko to massempajang isiruki makkita ki tempat sujud e. Bahkan makkeda lalo panritata, siddi na titik monro makkitai. Aja na mega. Hukumnya makruh. Nampa tu taddampengika akongka masigi terlalu mega ladde i anunna, belo-belona, sampai tu nita tau itu nabaca, hukumnya makruh, Pak, Ibu-ibu. Engka lalo makkeda haram, tapi itu mazhab lain, Imam Ahmad. Tapi idi de toh. Artinna aga? Ako massempajaki lihat di tempat sujud. Emmi bawang nalesso ero anutta, pakkitatta ro wettutta tahiyat. Tita iye. Aga rahasiana? Pertama, terutama taddampengika bagi ibu-ibu yang pakai kacamata. Ibu-ibu e pakai kacamata biasanna tu rabun jauh atau rabun dekat, artinna dena namakanja pakkita. Engka salah siddi anggotaku pole Yamamah to magguru. Makkutana ki Habib Abdullah bin Syihab. Habib Abdullah bin Syihab ini dikenal dengan Ainut Tarim. Rata-rata ako engka santri baru jokka manengngi lokkoro. Lo makkutana. Anna iye santri e mantaji ustaz ni ki Jawa, jokka magguru. Nasaba macca to, mappake kacamata. Makkutana, "Ya Habib, talekka kasi siddi amalang supaya iye rabung matakku nasengnge masessai, dena paja reke, dena mappake kacamata. Alekka siddi amalang." Aga napau, ko massempajang ko nasenna pakanjaki pakkitanna matammu, siddi na titik tu mita. Bahkan naseng akko sujud ko aja mututup matammu. Akkita ko kero. Emmi nasa ko tasyahud ko akkita ko ki limammu. Iye, telunjuk e. Makkeda iye tauwe anggotaku e, pole Yamang magguru e, naseng demi Allah iye uamalkangngi, paja naseng rabu matakku, bahkan deni wappake kacamata. Artinna aga, Pak, Ibu-ibu, memang dalam sholat itu ada solusi dari setiap masalahta. Jangankan masalah keluarga, masalah penyakit, masalah mata nabawa engka obatna kero. Ndak mungkin salah ada-adanna Puang Allah Ta'ala. "Wasta'inu bis sabri was shalah." Carilah pertolongan dengan sabar dan sholat. Artinna aga agi masalahmu, engkani solusinna kue. Nampa kutu to magguru, de baya guru makkeda pikku carana massempajang tauwe, tapi ilisseng maneng ero aga manfaatna. Bangsana Al-Fatihah, onnangngi alhamdulillah, kasaga kasi mabbaca Al-Fatihah ki. Tissega, Pak, Ibu-ibu, ko to massempajang, di setiap rakaatnya wajib tabaca Al-Fatihah. Dalam madhab Syafi'i, imam, makmum, orang sholat sendiri, semuanya wajib membaca Al-Fatihah di setiap rakaat. Ako de nabaca Al-Fatihah, de nasa sempajanna. Kecuali makmum yang masbuk. Itero. Artinna aga? Iya ko to massempajang, Al-Fatihah tu yulat tu sampai 17 kali sehari semalam. Magiro aga rahasiana, Pak, Ibu-ibu? Yang pertama, Akko tabaca Al-Fatihah mega pahalanna. Makkeda Habib Umar bin Hafid, akko tabaca Al-Fatihah ciceng, pahalanna sama dengan membaca 3/4 Al-Quran. 3/4. Berarti akko tabaca Al-Fatihah keeppa, pappada pahalanna akko mappatemma akuraki ketellu. Ah, ite. Tasegi kasi muslimat NU bukan orang alimah. Nampa tu cedde-cedde nulang, nasaba mage mega ladde pahalanna. Tabayangkan nih Pak Ibu-ibu, ini secara kali-kali yang jelas. Akko tabaca keeppa, pahalanna pappada ko mappatemma akuraki ketellu. Akko mappatemma akuraki ciceng, saga talolongeng pahala. Ero jumlah hurufu e ki lalenna akurangnge 1.027.000. Kurang lebih, takalini 10 adecengeng. Nasaba siddi hurufu 10 adecengeng. Berarti saga 10.270.000 pahalanna ciceng tappatemma akurangnge. Takalini tellu. Artinna luar biasa adecengengnge. Terutama iye lo sampai katte untuk ibu-ibu e. Usaha katte kasi akko engka kuburu talaloi. Terutama daerah kampotta. Akko tissengngi makkeda ko mate ka, kue ka matu ikuburu e. Akko lalo ki kero Pak Ibu-ibu, aja lalo tallupai bacai Al-Fatihah, taniakangi pahalanna untuk penghuni kuburu e. Ah, taniakangi. Lalomi iye, de to tama kuburu e, lalomi. Talaloimi bawang, misalna jokka ki kero, yolona apotik Izi, Masjid Nurul Iman, engka tu kuburu kero ilaloi. Atau lalo ki misalna kero masjid, anu, kuburan Baki. Lalomi bawang, de to tama. Maka usahakangi kasi tabaca Al-Fatihah, taniakangi untuk seluruh penghuni kubur orang muslim di sana. Aga alebbirenna Pak Ibu-ibu, akko tabacawi, maka iye penghuni kuburre misseng manekki. Poleki matu mate, amatengetta. Tennanni, dena to celale, taki kuburu e mega nahiburki. Ah. Maga najana isedding, akko tamaki kuburu e degaga mitaki. Tanabboraki, degaga jempuki. Weh, sessana. Makanna akko laloki setiap kuburan yang kita lewati, takiringeng kasi Al-Fatihah. Sampai anakku nabawa, Bu, akko laloka ko sikri, na kero daerah Mario ro engka kuburu kero. Tu Pak Guru anakku bahkan alena naparengngerangi ka. Akko laloki makkedami tu Al-Fatihah. Padahal depa napale nampa umur 3 taung engka umur 4 taung. Ah, artinna aga? Ipagguru mettoni supaya magi kasi, supaya akko tullaloki tu mabbacaki, suatu saat akko to mate na kasi na engka na mega jempuki, de na to makararau. Erona ro pentingna, rupidaki terus terang Pak Ibu-ibu, akko hadirki ke majelis taklim, de gaga roginna. Apalagi ini untuk menyatukan ummah, supaya massiddiki. Apalagi mega tu amalang-amalang kasi hurani engka yang kelinga, nasaba iya majelis ilmu. Makanna to usahakangi, ti istiqomakangi aleta. Tomatoakku malebbiki, nennia selessureng malebbiki engka hadere. Nulle mappakkoroni ro kapang lo sampekangi nasaba meloni tette 3. Ah, biasanna tette 3 lewat tamani assara e. Iya. Anu to je ketanu nampa de mega ladde upau nasaba minggu pemeng lebih makanja pi lise'na. Ah, anre gurutta silo bahas si. Jelas lebih malise i. Apalagi beliau memang, taddampeka, memang sudah terkenal di mana-mana. Engka keluargaku ki Palembang. Nisseng Ustaz Yusuf, ya de nisseng ka. Itulah. Iya, kejadian kisah nyata, Pak, Ibu-ibu. Siruntu ka sappo kedua ka, nampa ka siruntu. Nampa ka nisseng. Ternyata wettunna manu sissenna engkani jokka lo pondoe, makkedena settega bolana Ustaz Yusuf kue. Ka be terkenal tongeng iye tauwe. Sappo kedua ku nisseng, alena depa nisseng ka iya. Ah. Artinna aga? Memang insya Allah malise kasi lise'na. Mudah-mudahan usahakangi Pak Ibu-ibu, usahakangi idi maneng kue. Tolli kasi tolengnge untuk supaya hadir ambil manfaat di majelis ini. Apalagi minggu pemeng anre gurutta yelo liseki. Maka bali bolata, to sikampotta, tasampaikan memenni. Minggu pemeng esso Araba, engka majelis taklim ki Kota Parepare. Idi meni bawang meloki iming-imingi makkeda jokkaki yolo, manre ikan bakar akko ele, idi meni bawang. Yang jelas pikku carana najokka sehingga lolongettoi kasi paddissengeng barakkana iye majelis e. Ye, taddampengi ka Pung, hadza minni wa afa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.